Kitab Mazmur, pasal 63. Nyanyian Daud yang ditulis ketika dia di padang gurun Yehuda. Ya Allah, Engkaulah Allahku, dan aku sangat merindukan-Mu. Tubuh dan jiwaku haus kepada-Mu, seperti tanah yang kering dan gersang tanpa air. Ya, aku telah melihat Engkau di rumah-Mu. Aku telah melihat kekuatan dan kemuliaan-Mu. Kasih-Mu lebih baik daripada hidup, maka bibirku memuji-Mu. Aku akan memuji-Mu dalam hidupku. Dalam nama-Mu, aku mengangkat tanganku berdoa. Ketika aku duduk untuk memuaskan laparku, bibirku lapar untuk memuji-Mu. Aku mengingat-Mu bila aku berbaring di tempat tidurku. Aku mengingat-Mu pada tengah malam. Engkau satu-satunya yang telah menolongku. Aku bersuka cita berada di bawah perlindungan-Mu. Jiwaku melekat pada-Mu seperti Engkau memegang tanganku. Orang berusaha membunuhku, tetapi mereka akan binasa. Mereka akan masuk ke dalam kuburnya. Mereka akan dibunuh dengan pedang. Bangkainya dimakan serigala. Tetapi raja akan berbahagia bersama Allahnya. Dan orang yang telah berjanji mematuhinya akan memujinya bila dia mengalahkan semua pendusta.